Indian history question number 1 to আমি মন কৰিম who was the first governor general of India আমাৰ ইন্ডিয়াৰ প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া কোন আছিল তো এটো আমাক খুদিছে তো ইয়াতে আসলতে ফাৰ্স্ট গভৰ্ণৰ অফ বেংগল ফাৰ্স্ট গভৰ্ণৰ অফ বেংগল বুলি কৈ দিলে আমি কাৰ কথা জানো Robert Clive is the first governor of Bengal. তাৰ পাছতে কি হয় 1773 যিখন ৰেগুলেটিং এক্ট হয় তো সেই একখনৰ মতে কি হয় যেটো গভৰ্ণৰ অফ বেংগল আছিল তো হেতু গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল কৰা হয় আৰু সেই গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল প্ৰথম কোন আছিল তেওঁ আছিল Warren Hastings আছিলে প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ অফ বেংগল আৰু ৰবাৰ্ট ক্লাইভ আছিল প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ অফ বেংগল আৰু ৱাৰেন হেষ্টিং প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল 1773 চনৰ পৰা তেওঁ হয় নেক্সট এতিয়া গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া যিহেতু খুলিছে গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া 1833 পৰা আছে আৰু তেওঁ হৈছে লৰ্ড উইলিয়াম বেন্টিং হৈছে প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ অফ বেংগল প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া হৈছে লৰ্ড উইলিয়াম বেন্টিং যেটো আছে এটো ৱাৰেন হেষ্টিং তো আমি কলুৱে প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল তেওঁ বেংগলৰ হয় প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল হয় আৰু এ হৈছে গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া হয় ৰবাৰ্ট ক্লাইভ হৈছে প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ অফ বেংগল আৰু তাৰ পাছতে 1858 চনত হয় ভাইসৰয় অফ ইন্ডিয়া তো ভাইসৰয় অফ ইন্ডিয়া প্ৰথম গৰাকী হৈছে কেনিং ফাৰ্স্ট ইন্ডিয়ান গভৰ্ণৰ জেনেৰেল কেতিয়াবা আহে ফাৰ্স্ট ইন্ডিয়ান গভৰ্ণৰ জেনেৰেল হৈছে সি ৰাজা গোপালাচাৰী প্ৰথম গৰাকী ইন্ডিয়ান গভৰ্ণৰ জেনেৰেল আৰু প্ৰথম গৰাকী ইন্ডিপেন্ডেন্ট ইন্ডিয়াৰ গভৰ্ণৰ জেনেৰেল কোন আছে ইন্ডিপেন্ডেন্ট ইন্ডিয়াৰ গভৰ্ণৰ জেনেৰেল হৈছে লৰ্ড মাউন্টবেটেন নেক্সট কোৱেশ্চনছ ইয়াতে এক্সপ্লেনেশ্যন আছে লৰ্ড উইলিয়াম বেন্টিং হৈছে প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ General of India, Lord William Bentinck became the first Governor General of British India. আমি কৈছোৱে in 1833 হে বিষয়ে আলোচনা কৰিছো after the Charter Act of 1833 যিখন Charter Actৰ যোগেদি তেওঁ Governor General of British India হয় বা ইন্ডিয়া হয় made the Governor General of Bengal the Governor General of India Governor General of যেটো বেংগল আছিল হেতু Governor General of India কৰা হয় এতিয়া আমি ইয়াতে কি গম পালো এইখিনিতে অকমান আমি লিখিলাম ইয়াতে ৰবাৰ্ট ক্লাইভ কি আছিল প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ অফ বেংগল আৰু 1773 ৰেগুলেটিং এক্টৰ জৰিয়তে ৱাৰেন হেষ্টিং কি হয় গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল হয় ঠিক আছে নেক্সট 1833 চনৰ যিখন এক্ট আহিলে চাৰ্টাৰ এক্ট তাৰ জৰিয়তে সেই গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ যেটো বেংগল আছিল হেতু গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ ইন্ডিয়া কৰা হয় আৰু তাৰ কোন আছিল এতিয়া আমি পঢ়ি আহিলো বেন্টিং তাৰপিছত 1858 ত এটো ভাইসৰয় অফ ইন্ডিয়া হয় আৰু তাতে আছিল কেনিং ইয়াৰ পিছতে প্ৰথম গৰাকী ফাৰ্স্ট ইন্ডিপেন্ডেন্ট ইন্ডিয়া and last British Viceroy of India কোন আছিল মাউন্টবেটেন আমি সকলোৱে নামটো শুনিছো নেক্সট ইন্ডিয়ান গভৰ্ণৰ জেনেৰেল কোন বুলি আহিব পাৰে ফাৰ্স্ট এণ্ড লাষ্ট হয় তেওঁ প্ৰথম গৰাকী
ভাইসৰয় অফ ইণ্ডিয়া প্ৰথমগৰাকী ইণ্ডিয়ান ভাইসৰয় তো তেওঁ হৈছে চি ৰাজাগোপালাচাৰী ঠিক আছে নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 2 কুৱেশ্যন নম্বৰ 2 টোত কি আছে The revolt of 1857 ত কি হৈছিলে চিপয় মিটিনি হৈছিলে আমি সকলোৱে জানো চিপয় মিটিনি হৈছিলে 1857 ত আৰু এই চিপয় মিটিনি কোনখন প্লেসৰ পৰা আসলতে ষ্টাৰ্ট হৈছিলে তো মিৰাটৰ পৰা চিপয় মিটিনি ষ্টাৰ্ট হৈছিলে তো ইয়াতে আমি হেতু লিখিয়ে ৰাখিছো বাৰু অপশন সি টু হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ The revolt of 1857 began in Meerut on May 10 May 10 তাৰিখে হৈছিলে 1857 ৰ when Indian soldiers rebelled against British rule due to the use of the greaser cartridge in the Enfield rifle তো এটো যুদ্ধৰ যেটো কাৰ্টেজ ইউজ কৰিছিল তো হেবোৰৰ কাৰণে হৈছিল এইবোৰ ডিটেইলছত এতিয়া নাযাও নেক্সট question number 3 who was the leader of the 1857 revolt in Kanpur কানপুৰৰ পৰা 1857 ৰ যেটো চিপয় মিটিনি আছিল তাৰ লিডাৰ কোন আছিল তো কানপুৰৰ পৰা লিডাৰ কোন আছিল আমাক হেতু লাগে নহয় নে তো কানপুৰৰ পৰা লিডাৰ আছিল নানা সাহিব এইটা কিন্তু ইম্পৰ্টেন্ট নানা সাহিব আছিল কানপুৰৰ পৰা লিডাৰ 1857 ৰ যেটো চিপয় মিটিনি আছিল তো তাৰ ঠিক আছে ইয়াৰ আমাৰ অসমৰ পৰা লিডাৰ কোন আছিল আপোনালোকে হেতু আমাক জনাব লাগে তো আসামৰ পৰা 1857 ৰ যেটো চিপয় মিটিনি আছিল তাৰে লিডাৰ লিড কোনে কৰিছিল আপোনালোকে হেতু আমাক কমেন্ট বক্সত জনাব লাগে তো ইয়াতে বাকি অপচন কিটা বাহাদুৰ শাহ জপ কৰ পৰা আছিল দিল্লীৰ পৰা ৰাণী লক্ষ্মীবাই ঝান্সী কি ৰাণী বুলি আমি কওঁ ঝান্সীৰ পৰা আছিল তেওঁ তো এইখিনি মনত ৰাখিব নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ আমি এক্সপ্লেনেশ্যন ৰাখিছো যিহেতু নানা সাহিব ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নানা সাহিব লিড টু দ্য ৰিভল্ট অফ 1857 ইন কানপুৰ কৰ হয় কমেন্ট কৰিব হি ওয়াজ দ্য এডপ্টেড son of the Peshwa Bajirao II and played a key role in the uprisings next question number 4 It says the doctrine of lapse was introduced by whom government of general to doctrine of the lapse hoy edu kune asolate introduce কৰিছিল ইয়াতে চাৰিটা অপচন আছে আমি সকলোৱে দেখিছোৱে তো লৰ্ড হেষ্টিংছ তো তেওঁৰ বিষয়ে আমি আলোচনা কৰি আহিছো তো তেওঁ আছিল কি আছিল গভৰ্ণৰ প্ৰথম গভৰ্ণৰ জেনেৰেল অফ বেংগল হয়নে লৰ্ড ডেলহাউসি শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব লৰ্ড কাৰ্জনছ কোন হয় যিজন 1905 চনৰ বংগ বিভাজনৰ সময়ত যিজন গভৰ্ণৰ আছিল ঠিক আছে লৰ্ড ওয়েলেসলি 1798 ৰ সময়ছোৱাত তেওঁ আছিল তে সাবসিডিয়াৰী এলায়েন্স কৰিছিল ঠিক আছে ইয়াৰে অকমান হেৰিটো চাই লওঁ এক্সপ্লেনেশ্যন ব্ৰু লৰ্ড ডেলহাউসি ইজ দ্য কাৰেক্ট আনসাৰ দ্য ডক্ট্ৰিন অফ লেপছ was introduced by Lord Dalhousie to annex Indian states whose rulers died without a male heir next question number 5 that কৈছে which social reformer is known as the father of the Indian Renaissance to কোনজন social reformer father of the Indian Renaissance বুলি জনা যায় তেওঁ হৈছে ৰাজা ৰামমোহন ৰায় ৰাজা উপাধিটো আকবৰ 2 প্ৰদান কৰিছিল কেতেবা মুগল বুলিও অপচনত থাকে স্বামী বিবেকানন্দই কি কৰিছিল ৰামকৃষ্ণ মিছন প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল তেওঁ গুৰু ৰামকৃষ্ণৰ স্মৃতিত আৰু তেওঁ কিমান চনত কৰিছিল আপোনালোকে আমাক কমেন্টত জনাব ঠিক আছে explanation to অকমান চাই লম ৰাজা ৰামমোহন ৰয় played a vital role in abolishing the soti systems abolish কৰাৰ কাৰণে তেওঁ vital role এটা play কৰিছিল and modernizing Indian society earning him the father of the Indian Renaissance তেওঁক হে বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে next 6 number questions who founded the Arya Samaj in 1875 অৰ্থাৎ আৰ্য সমাজ কেতিয়া স্থাপন কৰা হৈছিল 1875 চনত আৰ্য সমাজ স্থাপন কৰা হৈছিল 1828 চনত ৰাজা ৰামমোহন ৰায় কি প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল
ব্ৰাহ্ম সমাজৰ প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে 1815 চনতে তেখেতে আত্মীয় সভাও প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে 1847 চনত আত্মাৰাং পাণ্ডুৰাঙে প্ৰাৰ্থনা সমাজৰ প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে এই গোটেইকেইটা পইণ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট আপোনালোকে 1800 কিমান চনত এইটো জনাব যে ৰামকৃষ্ণ মিছন সুধিছোৱে সেইটো কমেণ্টত জনাব লাগিব ঠিক আছে এতিয়া কথা হ'ল 1875 চনত যেটো আৰ্য সমাজ প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে কোনে প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে আৰ্য সমাজ প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে অপচনত ওলাই আছে স্বামী দয়ানন্দ সৰস্বতীয়ে কি কৰিছিলে আৰ্য সমাজ প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে স্বামী দয়ানন্দ সৰস্বতীৰ মূল নামটো হৈছে মূলা শংকৰ Next question যোৱাৰ আগতে আমি explanation কি চাই লম Arya Samaj was founded by the Swami Dayananda Saraswati in 1875 to promote Vedic values and oppose social evils like caste discriminations and idol worships. Next question number 7 তাতে আছে The Indian National Congress INC was founded in which year? আমি আলোচনা কৰিছিলো আগৰ ভিডিঅত 1885 ত LM Ectovium Humor নেতৃত্বত হুম বুলিয়ে থাকে সাধাৰণতে ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছৰ জন্ম হৈছিলে আৰু তাৰ প্ৰথমখন অধিৱেশন ক'ত হৈছিলে বম্বেত হৈছিলে আৰু তাতে উমেশ চন্দ্ৰ বেনাৰ্জী WC বেনাৰ্জী বুলি সাধাৰণতে থাকে উমেশ চন্দ্ৰ বেনাৰ্জী আছিল তাৰে সভাপতি ঠিক আছে নেক্সট কোৱেশ্চনছ 1905 চনত কি হৈছিলে বংগ বিভাজন হৈছিলে 1920 চনত কি হৈছিলে 1920 চনত অসহযোগ আন্দোলন হয়নে অসহযোগ আন্দোলন হৈছিলে 1947 চনত হৈছিলে ইণ্ডিয়া ইন্ডিপেন্ডেন্ট তো ইয়াতে অকমান এক্সপ্লেনেশনস দ্য ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ চমুকৈ INC was founded on December 28 1885 অৰ্থাৎ ডেটটো মনত ৰাখিব লাগিব 28 ডিসেম্বৰৰ 1885 চনত জন্ম হৈছিলে বাই দা এলেন এক্টোভিয়াম হিউম এ ৰিটায়াৰ্ড ব্ৰিটিছ সিভিল সাৰ্ভেন্ট to provide a platform for political discussions and reforms of India. Next, question number 8. Who was the Viceroy of India during the partitions of Bengal? ইতিমধ্যে অপশনৰ পৰা আমি পঢ়ি আহিছো লৰ্ড কাৰ্জন আছিল কিন্তু partitions of Bengal যেতিয়া হে কৰিছিল 1911 চনৰ সময়ত তেতিয়া আছিল হাৰ্ডিংছ লৰ্ড হাৰ্ডিংছ ঠিক আছে এইটো অপশন ইয়াতে আছে লৰ্ড হাৰ্ডিংছ Next question. Lord Curzon's partitions Bengal in 1995 citing administrative reasons. However, the real motive was to weaken the nationalist movement by dividing Hindus and Muslims. Number questions. The Swadeshi movement was launched in response to which event? Swadeshi movement তলৰ কোনটো ঘটনাৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি গঢ়লৈ উঠিছিল অপচন 8 আছে জালিয়ানৱালাবাগ মেছাকৰ ৰাওলাট এক্ট পাৰ্টিশনছ বেংগল এণ্ড সিভিল ডিসঅবিডিয়েন্স মুভমেন্ট ইয়াৰে কোনোবাটা উত্তৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নহয় নে ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে পাৰ্টিশনছ অফ বেংগল যেটো নেকি 1905 চনত হৈছিল সিভিল ডিসঅবিডিয়েন্স মুভমেন্ট 1930 চনত হৈছিল ষ্টাৰ্ট আৰু জালিয়ানৱালাবাগ কাণ্ড 1919 চনৰ 13 এপ্ৰিল তাৰিখে হৈছিল ডেটটো আহে ৰাওলাট এক্ট কিমান চনত হৈছিল আপোনালোকে কমেন্ট কৰিব নেক্সট যেটো explanations the Swadeshi movement 1905 চন was launched to oppose the partitions of Bengal oppose কৰিবলৈ Swadeshi movement launch কৰা হৈছিল it promoted the boycott of the British goods and encouraged the use of the Indian made products তো তাতে Indian made products use কৰিবলৈ promote কৰা হৈছিল next 10 number questions who was known as the grand old man of India বুলি কাক জনা যায় তো দাদাভাই নৰজিক আমি grand old man of India বুলি জানো ঠিক আছে গোপাল কৃষ্ণ গোখলে আছিল পলিটিক্যাল গুৰু আছিল আমাৰ মহাত্মা গান্ধী ইয়াতে আছে দাদাভাই নৰজি was called the grand old man of India for his contributions to the Indian freedoms movement especially his drain of wealth theory বিশেষকৈ তেওঁৰ drain of wealth theory টোৰ কাৰণে তেওঁক grand old man of India বুলি কোৱা হৈছিল next 11 number questions who was the first
Indian to demand the Swaraj in the Indian National Congress sessions? প্ৰথম কোন আছিলে তেওঁ যিয়ে নেকি ডিমাণ্ড কৰিছিলে ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছত স্বৰাজ তো ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'বলৈ গৈ আছে বাল গংগাধৰ তিলক অপশ্যন এটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ বাল গংগাধৰ তিলক শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব আৰু বাল গংগাধৰ তিলকে কি কৰিছিলে তেওঁলোকৰ কেইখনমান কিতাপ গীতা ৰহস্য তেওঁ মেণ্ডেলে যেতিয়া জেলত আছিলে তেওঁ গীতা ৰহস্য লিখিছিলে ঠিক আছে কেশৰী তেওঁ এখন পেপাৰ হয় মাৰাঠী এইবোৰ তেওঁৰ পেপাৰ হয় ঠিক আছে ইয়াতে চাওক Bal Gangadhar Tilak was the first to demand Swaraj self-rule in 1906, emphasizing that Swaraj is my birthright and I shall have it. তেওঁ কৈছিলে যে Swaraj is my birthright and I shall have it. তো এই যিটো লাইন এই লাইনটোক উঠাই সুধিয়ে দিয়ে ডাইৰেক্টলি এই লাইনটো কোনে কৈছিলে তো এই লাইনটো কোনে কৈছিলে বাল গংগাধৰ তিলকে নেক্সট 12th number questions তাতে দিছে the home rule movement in India was lead by whom 1916 চনত ষ্টাৰ্ট কৰা হৈছিল আৰু এটো লিড কৰিছিল এনি বেসান্ত আৰু বাল গংগাধৰ তিলক এনি বেসান্ত আছিল প্ৰথম গৰাকী মহিলা যিনেকি ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছৰ সভাপতি আছিল ইন দা ইয়াৰ অফ দা 1917 আৰু বাল গংগাধৰ তিলক এই দুইজনে 1916 চনত কি কৰিছিল হোম ৰুল মুভমেন্ট ষ্টাৰ্ট কৰিছিল নেক্সট ইয়াতে এক্সপ্লেনেশ্যন কিনি চাই লম দ্য হোম ৰুল মুভমেন্ট 1916 চনত হৈছিল was launched by the Annie Besant and Bal Gangadhar Tilak to demand self-governance within the British Empire. Next, 13 number question. Jallianwala Bagh massacre took place in which year? 1919 or 13 April? Punjabor Amritsar হৈছিল Next questions. It is the Jallianwala Bagh massacre occurred on April 13, 1919, when General Dyer ordered British troops to fire on a peaceful gathering in Amritsar, killing hundreds. Next. 14 number questions. Tate ase the non-corporations movement was launched in response to which event? To non-corporations movement কিয় launch কৰা হৈছিল কোনটো মুভমেন্টৰ আসলতে ৰেসপন্স মানে প্ৰতিশোধ লবলৈ বা হেনকা ধৰণৰ অৰ্থ ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে তো এটো হ'ব আমি সকলোৱে জানো জালিয়ানৱালা বাগ মেছাকৰ কাৰণ 1919 ত জালিয়ানৱালা বাগ মেছাকৰ হৈছে 1920 non-corporations movement ষ্টাৰ্ট কৰা হৈছিল অসহযোগ আন্দোলন ষ্টাৰ্ট কৰা হৈছিল সাইমন কমিশন 1927 চনত আহে আৰু আমাৰ ইণ্ডিয়াত কিন্তু সাইমন কমিশন 1928 চনত পাইহি Partitions of Bengal 1905 চন Quit India Movement 1942 Civil Disobedience Movement 1930 It explanation আছে the non-corporations movement 1920 was launched by the Mahatma Gandhi launch কৰিছিল as a reaction to the Jallianwala Bagh massacre and oppressed Rowlatt Act আৰু এই non-corporation movement 1922 যেটো সৰিসুৰা ইনসিডেন্টস আছিল তাতে এটো এন্ড কৰা হয় নেক্সট 15 number questions তাতে আছে The Simon Commission 1927 was opposed in India because it did not include any Indian members yes ইয়াত কোনো ধৰণৰ ইন্ডিয়ান মেম্বাৰস নাছিল হেতু কাৰণে এটো অপোজ কৰা হৈছিল বাকি অপচন কিটা গলত হয় ইয়াত কৈছে the Simon Commission was opposed because all its members were British গুটি members খিনিয়ে British আছিল তাৰমানে Indian members তাত নাছিলে and Indians were not consulted in their own constitutional reforms Next 16
who gave the slogan do or die during the Quit India movement. Quit India movement or সময়ত do or die slogan to Mahatma Gandhi দিছিলে. Quit India movement 1942 চনৰ 8 আগষ্টত ষ্টাৰ্ট কৰা হৈছিলে আৰু ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছে 1942 চনৰে 9 আগষ্ট তাৰিখে ষ্টাৰ্ট কৰাৰ কাৰণে এই মুভমেণ্টক আগষ্ট মুভমেণ্ট বুলি জনা যায় ঠিক আছে ইয়াতে লিখাই আছে মহাত্মা গান্ধী gave the slogan do or die on August 8 1942 during the Quit India movement urging Indians to fight complete independence 17 number questions to civil disobedience movement was launched in which year civil disobedience movement 1930 চনত লঞ্চ কৰা হৈছিল তো তাতে দাণ্ডি যাত্ৰাও হৈছিল 12 এপ্ৰিল লুনাইন ভংগ 1932 6 এপ্ৰিল 12 মাৰ্চ এটা কথা ভুল হৈ গৈছে 12 মাৰ্চ হয় দেই 6 এপ্ৰিললৈকে এই যাত্ৰা হৈছিল লুন আইন ভংগ বুলি যেটো কোৱা হয় নেক্সট কোৱেশ্চনছ Explanation The civil disobedience movement was launched by Mahatma Gandhi in 1930 beginning with the famous Dandi March to break the Salt law Next 18 number questions The Dandi March was associated with which movement Yata ahiye gol Dandi March was associated with civil disobedience movement jihetu 1930 te hoisile ekhini to ahiye gol Swadeshi movement Next civil disobedience movement The Dandi Marchৰ 12 এপ্ৰিলৰ পৰা 12 মাৰ্চৰ পৰা 6 এপ্ৰিললৈকে হৈছিল 1930 চনৰ was a key part of the civil disobedience movement where Gandhi and his followers marched 240 miles তেওঁলোকে গৈছিল to produce salt illegally এটো salt আইন বুলিও কোৱা হয় who founded the forward bloc BLOCK forward bloc in 1939 by the Subhash Chandra Bose আসলে ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছৰ 1938 আৰু 1939 বৰ্ষৰ ত্ৰিপুৰী আৰু হৰিপুৰী সেশনৰ তেওঁ সভাপতি আছিল Subhash Chandra Bose founded the forward bloc in the year of the 1939 ahe kiman sonot forward bloc gothito hoisile to 1939 at forward bloc gothito hoisile after the resignings from the Congress presidency koiswe 1938 or 39 dui bochore te Tripuri aru Horipuri sessionor president asile aru tetiai te ki korisile resigns kori pani ahi pani forward bloc te protesta korisile aiming to unify left wing factions for India's independence. Next question number 20. The Cripps missions 1942 was sent to India by which British Prime Minister? To British Prime Minister he homoyor asile Winston Churchill. Clement Attlee asile 1946 homoyor jetia cabinet mission ahisile. ঠিক আছে Yate koise the Cripps mission was sent by British Prime Minister Winston Churchill to offer India dominion status after the World War II. World War II kimanot hoisile eto important but it was rejected by the Indian leaders. Next 21 number questions Who was the first Indian to be elected British Parliament? British Parliament le prothom elect Dadabhai Naoroji hoisile. Dadabhai Naoroji was the first Indian elected to the British Parliament in the year of the 1892. Liberal Party পৰা তেওঁ elect হৈছিল to important Liberal Party. Next 22 number questions The Cabinet Missions Plan 1946 Cabinet Missions 1946 কৈছোৱে ইয়াৰ aim to কি আছিল এটা আছে introduce a new constitution এটা আছে divide India into separate countries এটা আছে propose a framework for India's independence এটা আছে from the Indian National Army ইয়াৰ শুদ্ধৰটো হ'ব propose a framework for India's independence এটা framework গঠিত কৰিছিল Indian independence কাৰণে explanation আছে the cabinet mission plan proposed a framework for Indians independence and suggested forming a constituent assembly to draft a new constitution তো তাৰ পিছতে 1946 ৰে 9 ডিসেম্বৰত constituent assembly গঠন কৰা হয় আৰু 11 ডিসেম্বৰ তাতে প্ৰথম ইলেকশনো সম্পন্ন হয় next 23 number questions তো questions to আছে who was the last British viceroy of India
লাষ্ট ব্ৰিটিছ ভাইচৰয় অফ ইণ্ডিয়া কোন আমি আলোচনা কৰিছোঁ লৰ্ড মাউণ্টবেটেন হৈছে লাষ্টগৰাকী ব্ৰিটিছ ভাইচৰয় অফ ইণ্ডিয়া ঠিক আছে আৰু তেওঁ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ইণ্ডিয়াৰ প্ৰথমগৰাকী নহয় জানো এক্সপ্লেনেশ্যনটো আমি ইয়াতে দি থৈছোঁ Lord Louis Mountbatten was the last British Viceroy of India and later became the first Governor General of Independent India. Eto ami koisu. Next. 24 number questions to ki ase. When did the India gain independence? Eto aru alochona kora kono kothai nathake apnaloke nichito bhabe eto jane. Hoine? India gained independence from British rule on August 15, 1947, following the Indian Independence Act passed by the British Parliament. Next, 25 number questions. Who was the first Governor General of India, Independent India? Pratham goraki Governor General Independent India কোন হয় এটো আমি ডিসকাশন ইতিমধ্যে কৰিছো হয় না লৰ্ড মাউণ্টবেটেন একটা আনসাৰী শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এটা লৰ্ড মাউণ্টবেটেন was the first Governor General of Independent India questions kita বেলেগ কিন্তু আনসাৰটো একেটাই হয় and he was succeeded by C Rajagopalachari in 1948 C Rajagopalachari বিষয়ে আমি পঢ়িছো 26 number questions who was the first Indian Governor General of Independent India হেতু বিষয়ে আমি পঢ়িছো গতিকে C Rajagopalachari হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ Rajendra Prasad কোন হয় প্ৰথম গৰাকী প্ৰেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়া জৱাহৰলাল নেহৰু হৈছে ইন্ডিপেন্ডেন্ট ইন্ডিয়াৰ প্ৰথম গৰাকী প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ তো এইখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হয় দেই ইয়াতে সক C Rajagopalachari became the first and only Indian Governor General of Independent India after Lord Mountbatten stepped down 1948 next the Purno Swaraj session কেতিয়া হৈছিলে লাহোৰ সেশন 2029 চনৰ যিটো সেশন আছিল হেতুকে পূৰ্ণ স্বৰাজ সেশনস বুলিও কোৱা হয় যেতিয়া নেকি 26 জানুৱাৰী তাৰিখে কি কৰা হৈছিল ইন্ডিপেন্ডেন্স ডে বনোৱা হৈছিল নহয় নে নেক্সট The Indian National Congress passed the Purno Swaraj resolutions at the Lahore session 1929 under the presidency of Jawaharlal Nehru, declaring January 26, 1930 as Independence Day. Next 28 number questions. Who was the first president of Indian National Congress? Eto alochona korai hoise heya hoise Umesh Chandra Banerjee দ্বিতীয় গৰাকী হৈছে দাদাভাই নৰজী 1886 ৰ প্ৰেসিডেন্ট আছিল কোনখন সেশনৰ আপোনালোকে কমেন্ট কৰিব আৰু প্ৰথম গৰাকী আমাৰ যি গৰাকী মুছলমান প্ৰেসিডেন্ট আছিল প্ৰথম গৰাকী তেওঁ কোন আছিল এটো বিষয়ে আলোচনা কৰিম 29 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো তো এটা এক্সপ্লেনেশ্যন কৰি চাই লও উমেশ চন্দ্ৰ বেনাৰ্জী was the first first president of the Indian National Congress presiding over its sessions in Bombay 1885 ঠিক আছে 29 number questions তো ইয়াতে 29 number question to দিয়া আছে who was the first Muslim president of Indian National Congress INC Indian National Congress ৰ প্ৰথম গৰাকী মুছলিম প্ৰেসিডেন্ট হৈছিল 1887 ত আৰু তেওঁ আছিল বদৰুদ্দিন তাইবজী ইয়াতে এটা কথা আমি ইনক্লুড কৰিব লাগিব 1888 ত প্ৰথম গৰাকী ব্ৰিটিছ প্ৰেসিডেন্ট হৈছিল তেওঁ আছিল জৰ্জ YULE ঠিক আছে এটা এক্সপ্লেনেশ্যনটো আছে বাৰু yes Badruddin Taibzi was the first Muslim to become the president of the Indian National Congress, that means INC. He presided over the third sessions of the INC held in Madras. Here Madras session asile orthat ami Chennai session boli kobo paru in 1887. He was a prominent lawyer and a reformist who played a crucial role in the early nationalist movement. ঠিক আছে 13 number question 30 number question should say who established Indian National Congress Indian National Army in 1942 to তেওঁ আছিল সুভাষ চন্দ্ৰ বোস ঠিক আছে Mohan Singh yes Mohan Singh is the correct answer so the confusions create নকৰিব Indian National যেটো army হয় সমুকে আইনে
আইএনএত কি হয় জুলাই মাহৰ 1943 আচলতে সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৱে জইন কৰিছিলে তেতিয়া ৰাজবিহাৰী বসু আছিলে কিন্তু 1942ত ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল আৰ্মি এষ্টাব্লিছ কৰিছিলে মোহন সিঙে তো হু এষ্টাব্লিছ বুলি কৈ দিয়াৰ লগে লগে মোহন সিং হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ ইয়াত লিখাই আছে কেপ্টেইন মোহন সিং এন ইণ্ডিয়ান অফিচাৰ ইন দ্য ব্ৰিটিছ আৰ্মি from the British in 1942 in Japanese occupied Southeast Asia before Subhash Chandra Bose later reorganized it. Next 31 number questions. The Battle of Palashi 1757 হৈছিল আমি সকলোৱে জানো fought between কাৰ মাজত fought হৈছিল Battle of Palashi আমি সকলোৱে জানো Battle of Palashi হৈছিলে অপশন সি উইল বি দা কারেক্ট আনসার অর্থাৎ ব্রিটিশ এন্ড নবাব অফ বেঙ্গলৰ মাজত ব্রিটিশ Battle of Palashi হৈছিলে তাৰ মানে Battle of Palashi was fought between the British East India Company led by Robert Clive লিড কৰিছিলে এন্ড নবাব সিৰাজউদ্দৌলা ইয়াতে যুদ্ধ কৰিছিলে from Nawab of Bangalore Torpora, the British owned due to the betrayal by Mir Jafar. Next questions, 32 number questions. The first war of independence, 1857. 32 number question মন কৰক the first war of independence 1857 যেটো নেকি সিপয় মিটিনি হৈছিলে এই মিটিনি কোনে ডেসক্ৰাইব কৰিছিলে এজ এ the first war of independence as a সিপয় মিটিনি by the James Milley option C2 হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ ইয়াতে আছে সব British historian James Milley described 1857 uprisings as a sepoy mutiny whereas Indian historians like B.D. Sarbakar called the first war of independence ঠিক আছে যেটো B.D. Sarbakar কৈছিলে first war of independence to first war of independence এখন বুক আছিলে 1857 কোনে লিখিছিলে আপোনাকে কমেন্ট কৰিব the Indian National Congress split into moderates and extremists in which sessions বিভক্ত হৈ গৈছিল নহয় যেটো moderates আৰু extremists হিচাপে তো এটো কোনটো সেশনত হৈছিল হেটো আমাক সুধিছে তো আমি সকলোৱে পঢ়িছো স্ৱাট স্প্লিট বুলি তো 1907 ৰ হৈছিল স্ৱাট স্প্লিট তো তাতে হৈছিল ঠিক আছে লাহোৰ সেশনটো এটো পূৰ্ণ স্বৰাজ ঠিক আছে 1896 ৰ এই সেশনটোত আমাৰ ইণ্ডিয়ান যেটো সং হয় নেশনাল সংটো কি বাৰু বন্দে মাতৰম হে বন্দে মাতৰমটো প্ৰথম তেতিয়া কি কৰা হৈছিল চাং কৰা হৈছিল ইন দা ইয়াৰ অফ দা 1896 কলকাতা সেশনত ইণ্ডিয়ান নেশনাল কংগ্ৰেছ বাই দা বঙ্কিম চন্দ্ৰ চেটাৰ্জী লিখিছে নেক্সট The Surat sessions of 1907 saw a split between the moderates and led by the Gopal Krishna Gokhale and extremists led by the Bal Gangadhar Tilak. তাৰমানে গোপাল কৃষ্ণ গোখলে কি কৰিছিলে মডাৰেট সকলৰ লিড কৰিছিলে আৰু এক্সট্ৰিমিষ্ট সকলৰ লিড কৰিছিলে বাল গংগাধৰ তিলকে অভাৰ দা স্ট্ৰেটেজিজ ফৰ ইন্ডিপেন্ডেন্স নেক্সট 34 number questions who wrote the book India Wins Freedom এখন অটোবায়োগ্ৰাফি হয় মৌলানা আবুল কালাম আজাদৰ India Wins Freedom is an autobiographical account of India's independence movement written by Maulana Abul Kalam Azad. Next questions. The Montego Semsport reforms. Is Semsport কেতিয়াৰ আছিলে 1919 or যেতিয়া জালিয়ানৱালাবাগ মেছাকৰ হৈছিলে বা তেতিয়াই তেওঁ গভৰ্ণৰ আছিলে তো হে ৰিফৰ্মছৰ মন্টেগো চেমস্পৰ্ট ৰিফৰ্মছৰ 1919 হৈছে ইন্ট্ৰোডিউস হুইচ সিস্টেম ইন ইণ্ডিয়া তেওঁলোকে কোনটো সিস্টেমছ ইণ্ডিয়াত আসলতে ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিলে হেতু সুধিছে এই চাৰিটা অপচনৰ ভিতৰত হ'ব ডাইৰেক্টলি দ্য মন্টেগো চেমস্পৰ্ট reforms introduced directly a dual system যেটো কোৱা হয় দ্বৈত শাসন of governance in which some powers were transferred to Indian ministries while others remained to British officials. Next 36 number questions who coined the term drain of wealth regarding the British economic exploitations of India to drain of wealth কোনে এটো টার্ম ইউজ কৰিছিল ৰিগাৰ্ডিং ব্ৰিটিছ ইকোনমিক এক্সপ্লইটেশনস অফ ইণ্ডিয়া তো ইয়াতে চাৰিটা অপচন আছে আপোনালোকে সকলোৱে দেখিছে অপচন এ আছে দাদাভাই নৰজী ইয়েস এটোৱে হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ দাদাভাই নৰজী
ইয়াতে আছে এক্সপ্লেনেশ্যনছ দাদাভাই নৌৰোজী ইন হিচ বুক তেওঁ এখন বুক আছিলে পভাৰ্টি এণ্ড ম্যান ব্ৰিটিছ ৰুল অফ ইণ্ডিয়া ঠিক আছে তো এইটো ষ্টাৰ মাৰ্ক দি আপোনালোকে লিখিয়ে ৰওক যে পভাৰ্টি এণ্ড আন ব্ৰিটিছ ৰুল অফ ইণ্ডিয়া কাৰ বুক হয় এইখন বুক হয় দাদাভাই নৌৰোজী ঠিক আছে তেওঁ এই বুকখনকে ইন্ট্ৰডিউচ কৰিছিলে ড্ৰেইন অফ ৱেল থিয়ৰী হাইলাইটিং হাউ ব্ৰিটিছ পলিচিজ লিড টু ইণ্ডিয়াছ ইকনমিক ডিক্লাইন নেক্সট 37 number questions who was the founder of the Indian Association in 1876 আসাম এছ'চিয়েশ্যনৰ কথা আমি সকলোৱে হয়তো পঢ়িছিলোঁ 1903 চনত আসাম এছ'চিয়েশ্যনছ গঠিত হৈছিলে কোনে কোনে লিড কৰিছিলে আসাম এছ'চিয়েশ্যনক কমেণ্ট কৰিব ইয়াতে সুধিছে 1876 যিটো ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ ইণ্ডিয়ান এছ'চিয়েশ্যন শুনিছেনে কেতিয়াবা ইণ্ডিয়ান এছ'চিয়েশ্যন কেতিয়া গঠিত কৰা হৈছিলে তেতিয়াহ'লে 1874 চনত ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ গঠিত কৰা হৈছিলে আৰু এই ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছৰ ফাউণ্ড কোনে কৰিছিলে আমি সকলোৱে জানিবলগীয়া এটা কথা সুৰেন্দ্ৰনাথ বেনাৰ্জী আৰু আনন্দ মোহন বোস বুলি এগৰাকী আছিলে তেওঁলোক দুইজনে কি কৰিছিলে ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ ইণ্ডিয়ান এছ'চিয়েশ্যনছ আৰম্ভ কৰিছিলে ইন দ্য ইয়েৰ অফ দ্য 1876 চ' The Indian Association was founded by the Surendranath Banerjee in 1876 to promote political awareness and rights of Indians under British rule. Next, the Ilbert Bill controversy 1883 was related to কি হয় ইয়াত অপশ্যন চাৰিটা আছে চাওক introductions of local self-government, the appointment of Indians in British military, giving India judges the right to try Europeans and the partitions of Bengal. তো এই চাৰিটা অপশ্যনৰ ভিতৰত চি অপশ্যনটো শুদ্ধ হ'ব তাৰমানে যেটো বিল এলবাৰ্ট বিল কন্ট্ৰভাৰ্সি এই কন্ট্ৰভাৰ্সিটো ৰিলেটেড হয় গিভিং ইণ্ডিয়ান জাজেছ দ্য ৰাইট টু ট্ৰাই ইউৰোপিয়ানছ হয়নে হয় এটা চক দ্য ইলবাৰ্ট বিল ইন্ট্ৰডিউচ বাই লৰ্ড ৰিপন কোনে আৰম্ভ কৰিছিলে লৰ্ড ৰিপনে ইলবাৰ্ট বিল আসলতে ইন্ট্ৰডিউচ কৰিছিলে এখিনতে মই এটা কোৱেশ্চন সুধি লওঁ আনপপুলাৰ ভাইসৰয় বুলি কাক কোৱা হয় আপোনালোকে কমেন্ট কৰিবচোন ঠিক আছে The Ilbert Bill introduced by Lord Ripon introduced কৰিছিলে proposed allowing Indian judges to try British and European citizens in India which was met with strong oppositions from the British community ঠিক আছে next 39 number questions Godor party বিষয়ে আমি সকলোৱে শুনিছো হয়তো এটো কোনে ফাউণ্ড কৰিছিলে in which country Godor party কোনে ফাউণ্ড কৰিছিলে হেতু আমাক লাগে হেতু ইউনাইটেড ষ্টেটত কি কৰা হৈছিলে found কৰা হৈছিলে the Godor party was formed in 1913 1913 চনত Godor party start কৰা হৈছিলে found কৰা হৈছিলে by the USA by Indian immigrants primarily Punjabis to overthrow British rule through an armed revolutions next 40 number questions তাতে কি আছে who was the leader of the Kakori conspiracy case 1925 Kakori যিটো ট্ৰেইন কেছ হৈছিলে হেতু কোন মেইন লিডাৰ আছিলে হেতু খুদিছে তো ইয়াৰে চাৰিটা অপচন আছে ইয়াৰে শুদ্ধটো হ'ব ৰাম প্ৰসাদ বিস্মিল তো তেওঁ আছে ইয়াৰে মেইন লিডাৰ চক the Kakori conspiracy 1925 কিবা জৰ হৈছিলে 1925 হৈছিলে সুৱাট স্পীড কিবা হৈছিলে পঢ়ি আহিছো 1907 চনত হয়নে was a train robbery case হয় carried out by the Ram Prasad Bismil মনত ৰাখিব এটো মেইন লিডাৰ আছিল Ram Prasad Bismil and his associates to fund revolutionary activities against the British next the communal award 1932 was announced by কোনে announce কৰে communal award হয়নে এটা হেতুৱে খুদিব বিচাৰিছে communal award 1932 ৰামছে মেকডোনাল্ড অপচন সি টু শুদ্ধ হ'ব তেওঁ কি কৰিছে announce কৰে so the British Prime Minister Ramsay MacDonald announced the communal award 1932 granting separate electorates to different religious and social communities which was opposed by Gandhiji হয়নে next 42 number questions to important হয় The first session of Indian National Congress was held in কিবা চন কোড হেল্ড কৰা হয় 1885 ত বহুত বাৰ আলোচনা কৰিছো বোম্বেত
The first sessions of Indian National Congress was held in Bombay. That means Mumbai in 1885, presided over by the Umesh Chandra Banerjee. Next, 43 number questions. Who was the British Viceroy during the first Roundtable Conference? 1930 চনত ব্ৰিটিছ ভাইচৰয় কোন আছিলে তেতিয়া আমি সকলোৱে জানো 1930 চনত ব্ৰিটিছ ভাইচৰয় কোন আছিলে আমাক সেইটোৱে সুধিছে তো 1931ত কি হৈছিলে আৰউইন পেক্ট হৈছিলে তাৰ পৰাই আমি অকমান চাবই পাৰোঁ লৰ্ড আৰউইনে হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ ঠিক আছে So, the first Roundtable Conference 1930 was held in London. London হৈছিলে under the viceroyalty of Lord Irwin to discuss constitutional reforms for India. Second যিখন Roundtable Conference তো তাতেহে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ পৰা মহাত্মা গান্ধী আৰু সৰোজিনী নাইডু আছিলে ঠিক আছে তো Roundtable Conference মনত ৰাখিব 44 number questions. Who was popularly known as দেশবন্ধু দেশবন্ধু বুলি কাক জনা যায় চিত্তৰঞ্জন দাসক দেশবন্ধু বুলি জনা যায় ঠিক আছে So, চিত্তৰঞ্জন দাস a prominent freedom fighter and founder of the Swaraj Party founder আছিলে তেওঁ was popularly known as দেশবন্ধু friend of nations বুলি জনা যায় next 45 number questions. The August offer 1940 was made by which British viceroy? তো এটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব লৰ্ড লিথিংগো অপশন এ টু হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ লৰ্ড লিথিংগো The August offer was made by Lord Lithingo in 1940 promising dominion status and expansions of the executive council but it was rejected by the Indian National Congress. Next, the Hindustan Socialist Republic Association HSRA was founded in which year? The Hindustan Socialist Republic Association HSRA was founded in 1925 অৰ্থাৎ অপশন বি টু হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ ঠিক আছে এটা সব the HSRA was from 1925 by revolutionaries like Bhagat Singh, Chandrasekhar Azad, Ram Prasad Bismil to achieve complete independence through armed struggle. Next summary. 47 number questions. Who was the first Indian to use the term Swaraj? Swaraj কোনে প্ৰথম ইউজ কৰিছিলে হেতু আমি জানিব লাগে হিয়া হৈছে অপশন বি টু শুদ্ধ অপশন এ টু শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব বাল গংগাধৰ তিলকে প্ৰথম স্বৰাজ শব্দটো ইউজ কৰিছিলে এটা explanation কি লিখিছে so the Tilak was the first Indian leader to popularize the term Swaraj self-rule and declared Swaraj is my birthright and I shall have it তো এই বাক্যটো আপোনালোকে মনত ৰাখিব ডাইৰেক্টলি আহি যায় এই বাক্যটো কাৰ বুলি তো এই বাক্যটো হৈছে বাল গংগাধৰ তিলকৰ ঠিক আছে next এইটো মন কৰক 48 number questions the Simon Commission was sent to India to কি কাৰণে Simon Commission ইণ্ডিয়ালৈকে সেন্ড কৰা হৈছিল ইয়াৰ চাৰিটা অপচনৰ ভিতৰত সি অপচনটো কাৰেক্ট অপচন হৈ পৰিব অৰ্থাৎ ৰিভিউ দ্য ৱৰ্কিং অফ দ্য গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট 1919 তো এই কাৰণে সাইমন কমিশন ইণ্ডিয়ালৈ পঠোৱা হৈছিল সো গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট 1919 The Simon Commission's 1927 was set up to review the Government of India Act 1919 but it was boycotted because it had no Indian members that nasile gotekini British member asile gotike hetu oppose kora hoy 49 number questions yes Gandhi Irwin Pact 1931 was signed before which important event etu hoise second round table conference অর্থাৎ 1931 তে হৈছিল সেকেন্ড রাউন্ড টেবল কনফারেন্স 1930 ত প্ৰথমখন রাউন্ড টেবল কনফারেন্স হৈছিল ইম্পৰ্টেন্ট হয় মনৰ ৰব নিশ্চয় আপোনালোকৰ এক্সপ্লেনেশ্যনটো সব the Gandhi Irwin Pact
was signed in 1931 before the Second Roundtable Conference, leading to the suspensions of the civil disobedience movement? Next questions. The Indian National Army trails were held at. তো ক'ত এইটো হৈছিলে? তো ইয়াৰে শুদ্ধটো হ'ব অপশ্যন এটো শুদ্ধটো হ'ব অৰ্থাৎ ৰেড ফৰ্ট অৰ্থাৎ লাল কিল্লা। দ্য ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল আৰ্মি ট্ৰেইলছ ৱেৰ হেল্ড এট দ্য ৰেড ফৰ্ট 1945 to 46, where leaders like Shah Nawaz Khan, Prem Sahgal, and Gurbakhsh Singh Dhillon were prosecuted. Next, 51 number questions. Who among the following was not associated with the founding of the Swaraj Party? কোন আচলতে স্বৰাজ পাৰ্টিৰ লগত এছ'চিয়েটেড নহয় সেইটো ইয়াত সুধিব বিচাৰিছে। ইয়াৰে চিত্তৰঞ্জন দাস হয়, মতিলাল নেহেৰু হয়, লালা লাজপত ৰায়ো হয়, বল্লভাই পেটেলটো নহয়। ঠিক আছে। চ' দ্য স্বৰাজ পাৰ্টি ৱাজ ফাউণ্ডেড ইন 1923। আমি এতিয়া কি গম পালোঁ? স্বৰাজ পাৰ্টি 1923 চনত গঠন কৰা হৈছিলে। আৰু এই ৱৰ্ডটো প্ৰথম কোনে ইউজ কৰিছিলে? বাল গংগাধৰ তিলক। স্বৰাজ ইজ মাই বাৰ্থ ৰাইট এণ্ড আই চেল হেভ ইট। এইটো চিত্তৰঞ্জন দাসে ফাউণ্ড কৰিছিলে এণ্ড মতিলাল নেহেৰুৱে ফাউণ্ড কৰিছিলে। ডিৰেক্টলি আমি গমেই পাই গ'লোঁ। ফাইট ব্ৰিটিছ পলিচিজ থ্ৰু আউট দ্য লেজিছলেটিভ কাউন্সিলছ। পেটেল ৱাজ নট পাৰ্ট অফ ইটছ ফৰ্মেশ্যন। ঠিক আছে। বাৰডালি সত্যাগ্ৰহ 1928 চনত হৈছিলে। আহিব পাৰে বাৰডালি সত্যাগ্ৰহ কিমান চনত হৈছিলে? 1928 চনত হৈছিলে। ৱাজ লিড বাই কোনে লিড কৰিছিলে বাৰডালি সত্যাগ্ৰহৰ? তো সেইটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশ্যন বি উইল বি দ্য কাৰেক্ট এনচাৰ, অৰ্থাৎ চৰ্দাৰ বল্লভাই পেটেলে বাৰডালি সত্যাগ্ৰহ লিড কৰিছিলে। The Bardoli Satyagraha was a peasants' movement led by the Sardar Patel against an unrest tax hike imposed by the British government in Gujarat. Next, 53 number questions. তাতে আছে who founded the Servants of India Society? Servant of Indian Society 1905 চন গোপাল কৃষ্ণ গোখলে কি কৰিছিলে? ফাউণ্ড কৰিছিলে। ঠিক আছে। ইয়াৰ এক্সপ্লেনেশ্যনটো Gokhale founded the Servants of India Society to train people for social service and promote self-governance. Next, 54 number questions. The Khilafat movement 1919 পৰা 1926 চনত হৈছিলে was started to protect against Khilafat movement কিহৰ কাৰণে ষ্টাৰ্ট কৰা হৈছিলে? To against the evolutions of the Ottoman Caliphate. The Khilafat movement was launched by the Indian Muslims to restore the authority of the Ottoman Caliph, which was being abolished by European powers. Next, 55 number questions. The first Factory Act 1881 census first start কৰা হৈছিলে। সেন্সাছৰ পিতৃ কোন হয়? হেনৰি ৱাল্টাৰ। ঠিক আছে, মনত ৰাখি থ'ব। 1881 the first Factory Act was enacted during the tenure of which viceroy? তাৰমানে ইয়াত এইটোৱে আপোনালোকে চিম্পলি ক'ব পাৰে 1881 সময়ত তো ভাইচৰয় কোন আছিলে? ঠিক আছে। তো হেমৰ ভাইচৰয় আছিলে লৰ্ড ৰিপন। ঠিক আছে। লৰ্ড লিটনক কি বুলি কোৱা হয় আপোনালোকে আমাক কমন কৰিব। তেওঁ এটা পপুলাৰ নাম এটা আছে। The first Factory Act 1881 was passed under Lord Ripon to regulate the working conditions of factory workers, particularly women and children. Next questions. 56 to the Hunter Commission 1882 was appointed to review which aspect of British rule in India? তো সেইটো সুধিছে নহয়নে? তো ইয়াৰে শুদ্ধটো হ'ব এডুকেশ্যনছ। ঠিক আছে। নেক্সট কুৱেশ্যনছ অপশ্যনটো চাই লওক। এক্সপ্লেনেশ্যন দ্য হাণ্টাৰ কমিশ্যনছ এপইণ্টেড বাই লৰ্ড ৰিপন। লৰ্ড ৰিপনে এপইণ্ট কৰিছে 1881। গম পালোঁৱেই 1881 সময়ত কোন আছিলে, 1882 সময়তো একেজনে থাকিব। ৰিভিউড দ্য প্ৰগ্ৰেছ অফ প্ৰাইমেৰী এণ্ড ছেকেণ্ডেৰী এডুকেশ্যনছ ইন ইণ্ডিয়া এণ্ড ৰেকমেণ্ডেশ্যন ইটছ এক্সপেনশ্যন। তাৰমানে হাণ্টাৰ কমিশ্যন কিহৰ লগত জড়িত? এডুকেশ্যনৰ লগত জড়িত। আমি সকলোৱে গম পাই গ'লোঁ। ঠিক আছে। হু এষ্টাব্লিছ দ্য ইণ্ডিয়ান হোম ৰুল লীগ ইন দ্য ইয়েৰ অফ দ্য 1916? এইটো আলোচনা কৰা হৈছে বাল গংগাধৰ তিলক আৰু এনি বেচাণ্ট। দ্য ইণ্ডিয়ান হোম ৰুল লীগ ৱাজ ফাউণ্ডেড বাই দ্য তিলক
and Annie Besant in 1916 to demand self-rule for India from British rule. Next 58 number questions. যেটো ভাৰ্নিকুলাৰ প্ৰেছ এক্ট 1878 এটো কোনে ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিলে বাই দা লৰ্ড লিটনে এটো কি কৰিছিলে ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিলে লৰ্ড লিটনৰ যেটো পপুলাৰ নাম হেটো আমাক আপোনালোকে কমেন্টত জনাব দা ভাৰ্নিকুলাৰ প্ৰেছ এক্ট was passed by the Lord Lytton to curb the freedom of the Indian press and the suppress citizen against the British rule. Next 59 number questions. Who among the following was associated with Hindustan Republican Associations অর্থাৎ HRA তার মানে তলৰ কোনজন HRA হিন্দুস্তান ৰিপাব্লিক এছ'চিয়েশ্যনৰ সৈতে জড়িত তেওঁ হৈছে চন্দ্ৰশেখৰ আজাদ চাইলক চন্দ্ৰশেখৰ HRA was a revolutionary group founded in 1924 by Ram Prasad Bismil, Ashfaqullah Khan and Chandrasekhar Azad. Yadri Ram Prasad Bismilu thakilen eta শুদ্ধ উত্তৰ হলহেতেন later renamed the Hindustan Socialist Republican Associations HSRA. 60 number questions. The partitions of Bengal was carried out by which British viceroy? বহুত বা আলোচনা কৰিছিল Lord Curzons. The Parliament of Bengal was carried out by Lord Curzons in 1905 to divide Hindu and Muslims populations, but it was later annulled 1911 ত এটো শেষ হয় হাৰ্ডিংছৰ সময়ত Lord Hardings. 61 number question. Which revolutionary organization was founded Binayak Damodar Sarvarkar 1904? ইয়াৰে শুদ্ধটো হ'বলৈ গৈ আছে অৰ্থাৎ ভিডি সৰ্বকাৰৰ কোনটো ৰিভলিউচনাৰী অৰ্গানাইজেশ্যন তেওঁ ফাউণ্ড কৰিছিলে 1904 চনত হেতু হৈছে অভিনৱ ভাৰত সোসাইটি So, Abhinav Bharat Society was a secret revolutionary organization founded by Sarvarkar, V.D. Sarvarkar shortly, 1904 to overthrow British rule through armed resistance. 62 number questions. Which movement was called off by Mahatma Gandhi after the Chori Chora incident 1922? Eto non-cooperation movement to Chori Chora incident karone bondho kori dia hoisile. Next, the non-cooperation movement was withdrawn by Gandhi after the violent Chori Chora incident where a mob set of fire to a police station killing policemen. Next, who was the founder of the Ramakrishna Mission? Ramakrishna Mission was founded by the Swami Vivekananda. Swami Vivekananda 1897 এটো মই আপোনাক কমেন্টত জনাবলৈ কৈছিল আহিয়ে গল 1897 ত ফাউণ্ড কৰিছিল তেওঁ for promote education social service and spiritual upliftment. Next 64 number questions. The Treaty of Alinagar 1757 ত সিপাহী মিটিনৰ লগতে হৈছিল was signed between British and কাৰ মাজত হৈছিল তো হেতু হৈছে তো ব্ৰিটিছ আৰু সিৰাজউদ্দৌলা মাজত হৈছিল Treaty of Alinagar in 1757. The Treaty of Alinagar was signed between the British and Sirajuddaula, which restored British privileges in Bengal before the Battle of Plassey. Plassey যুদ্ধৰ পাছতে হৈছিল Treaty of Alinagar in the year of the same year 1757. 65 number question. Which British official introduced the policy of subsidiary alliance? আলোচনা কৰি আহিছিলো Lord Wellesley asile. ঠিক আছে The policy of subsidiary alliance was introduced by the Lord Wellesley to bring Indian princely states under British control by forcing them to accept British military protections. Next 66 number questions. Who lead the Chol Chatyagraha movement in Tamil Nadu? Tamil Nadu Chol Chatyagraha movement কোনে লিড কৰিছিল আমাক হেতুৱে কৰিছে ঠিক আছে তো Chol Chatyagrahত লুনাইন ভংগত তামিলনাডুৰ পৰা
লিড কৰিছিলে চি ৰাজাগোপালাচাৰী তেওঁৱে প্ৰথম লাষ্ট এণ্ড ফাৰ্ষ্ট ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণৰ জেনেৰেল আছিলে দেই Yes, so C. Rajagopalachari led the Salt Satyagraha in Tamil Nadu, marching from Tricopoli to Bedanaran 1932 produced salt illegally. 67 number questions. The Indian Councils Act 1892 introduced which significant features? Here are to representations of Indians in Legislative Council. The Indian Councils Act 1892 increased the number of non-official members in the legislative councils and allowed indirect elections for Indians. Next, 68 number questions. Who was the first Indian woman to become the president of Indian National Congress? To তেওঁ আছিলে সৰোজিনী নাইডু তেওঁ কানপুৰ অধিৱেশনৰ আছিলে উত্তৰ প্ৰদেশৰ এটা আনসাৰটো ভুলকে আছে এনিমেশন বুলি আছে কিন্তু এনিমেশন শুদ্ধটো নহব এনিমেশন ইজ দ্য ফাৰ্ষ্ট ওমেন হু ইজ এট দ্য ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছৰ তেখেত প্ৰথম গৰাকী ফিমেল আছিলে হেতু হয় ফাৰ্ষ্ট ফিমেল এনিমেশন হয় বাট ফাৰ্ষ্ট ইণ্ডিয়ান ফিমেল সৰোজিনী নাইডু শুদ্ধটো হ'ব যিদিকে 1925 চনত প্ৰেসিডেন্ট আছিলে এটা এনিমেশন বুলি লিখা আছে এনিমেশন become the first woman president of Indian National Congress তে প্ৰথম গৰাকী woman হয় যিনিকি 1917 চনত প্ৰেসিডেন্ট কৰিছিলে but however Sarojini Naidu was the first Indian woman to hold these positions in 1925 গতিকে আৰু লিখি লব Sarojini Naidu Next, 69 number question. Forward block was founded by the Subhash Chandra Bose in which year? 1930. Agote alochona kora hoisile jo question to beleke ahise. Subhash Chandra Bose formed the forward block in 1939 after the resigning from the Congress due to ideological difference with Mahatma Gandhi and other leaders. Next, 70. The doctrine of lapse was mainly implemented by which Governor General? Eto Lord Dalhousie hobo শুদ্ধটো Lord Curzon 1905 চনৰ সময়ত আছিলে Lord Wellesley subsidiary alliance সময়ত আছিলে 1798 ৰ সময়ত Lord Hastings প্ৰথম গৰাকী গভৰ্ণৰ অফ বেংগল আছিলে 1773 সময়ত ঠিক আছে 70 The doctrine of lapse was introduced by Lord Dalhousie to annex Indian states where the ruler died without a natural heir. Next, 71 number question. Who established the Banaras Hindu University? Banaras Hindu University BHU সমুকৈ কোনে establish কৰিছিলে? ইয়াৰে শুদ্ধটো হ'ব মদন মোহন মালভিয়া কি কৰিছিলে? Banaras Hindu University establish কৰিছিলে Madan Mohan Malviya established the Banaras Hindu University in 1916 to promote higher education in India. Who among the following led to the revolt of 1857 in Kanpur? 1857 চনৰ revolt কানপুৰত কোনে start কৰিছিলে? তো এটো নানা সাহিব উত্তৰ Nana Sahib led the revolt in the Kanpur and was supported by the Tantia Tope এই সময় আছিলে এটো কোৱেশ্চন ৰিপিটেড আহি গৈছে সম্ভৱ বাহাদুৰ শাহ জফৰ দিল্লী আছিলে ৰাণী লক্ষ্মীবাই ঝান্সী আছিলে ঠিক আছে Who founded the Arya Samaj 1875? Arya Samaj was founded by Swami Dayananda Saraswati. তেওঁ আন এটা নাম আছিল মূলা শংকৰ প্ৰকৃত নাম স্বামী বিবেকানন্দই কি কৰিছিলে 1897 ৰামকৃষ্ণ মিছনছ ফৰ্ম কৰিছিলে
1828 ৰাজা ৰামমোহন ৰায় ব্ৰাহ্ম সমাজ 1815 তেওঁ আত্মীয় সভা প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিলে Swami Dayananda Saraswati founded Arya Samaj promote Vedic values and reforms in Hindu society 74 number questions The chairman's the Samparan Chatyagraha. Yes, Samparan Chatyagraha 1917 চনত হয় was led by the Mahatma Gandhi to address problems of কি হয় ইণ্ডিগো ফাৰ্মাৰ্ছসকলৰ কাৰণে এইটো চম্পাৰণ সত্যাগ্ৰহটো ৰিলেটেড আছিলে বাৰদলী সত্যাগ্ৰহৰ বিষয়ে পঢ়িছোঁ 1928 চনত হৈছিলে The Samparan Satyagraha was Mahatma Gandhi's first major movement in India, fighting for rights of indigo farmers forced to cultivate India by British landlords. Next 75 number question. Jallianwala Bagh massacre took place in which year? 1919. 13th April. তেতিয়া ভাইসৰয় আছিলে চেমস্ফৰ্ড আছিলে সেই সময়ৰ ভাইসৰয় Explanations The Jallianwala Bagh massacre occurred on 13 April 1919 when General Dyer ordered troops to fire peaceful gathering in Amritsar killing hundreds. Next 76 Which movement launched after the failure of the Cripps Mission 1942 Cripps Mission or failure পাছত Quit India movement আহে 1942 যেটো আগষ্ট movement বুলিও জনা যায় The Quit India movement was launched Mahatma Gandhi on August 8, 1948 যেটো নেকি 9 আগষ্ট তাৰিখে Indian National Congress start কৰে demanding an immediate end of the British rule in India 77 number question do or die এটো কোনে দিছিলে এটো মহাত্মা গান্ধী দিছে বুলি আমি পঢ়ি আহিছিলো কিন্তু কোৱেশ্চনটো বেলেগকে আহিছে do or die was given Gandhi during the which movement কি মুভমেন্টৰ সময় দিছিলে আৰু কুইট ইণ্ডিয়া মুভমেন্টৰ সময় দিছিলে 1942 Next Gandhi gave the slogans do or die during the Quit India movement 1948 urging Indians to fight for complete independence Next 78 number questions Who was the first Governor General of Independent India? Lord Mountbatten. আমি সকলোৱে গম পালো Lord Mountbatten served as the first Governor General of Independent India from August 15 to 1947. তো এইখিনি চাই লওক শ্ৰী ৰাজাগোপালাচাৰী The Cabinet Missions Plan 1946 was sent by British government to কি ডিসকাশন কৰিবলৈ এটো পঠিওৱা হৈছিল ফৰ্মুলেট এ নিউ কনস্টিটিউশন ফৰ ইণ্ডিয়া অপশন বি2 হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ অৰ্থাৎ ইয়াত লিখা আছে দ্য কেবিনেট মিছনছ প্লেন aim to create a framework for Indians independence and drafting a new constitution while avoiding partitions 18 number questions Rowlatt Act যেহেতু 1909 চনৰ হৈছিল তো পাস্ট হৈছিল টু Rowlatt Act Option B2 শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব suppress revolutionary activities The Rowlatt Act gave the British government power to imprison anyone without trial leading the widespread protest including Gandhi's first All India Satyagraha 81 number questions Indian National Army was originally formed in which year or which country ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব Singapore Indian National Army 1942 মোহন সিংহে স্টার্ট কৰিছিল ঠিক আছে 1943 সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৱে ইয়াত জয়েন কৰিছিল Who was the Viceroy of India during the partitions of Bengal 1905 চনৰ সময়ত আছিল Lord Curzon ঠিক আছে Lord Curzon partitions Bengal in 1905 to create religious divisions which lead to strong nationalist oppositions and was later reserved 1911. The Gandhi-Arvind Pact was signed in which year? In the year of the 1931. Option A to have a শুদ্ধ উত্তৰ
It is a Gandhi Arvind Pact was signed in March 1931, leading to the suspension of the civil disobedience movement and Gandhi's participations in the Second Roundtable Conference. Next. 84, the Pune Pact 1932, এইটো গান্ধী আৰু বি.আৰ. আম্বেদকাৰ মাজত হৈছিলে। The Pune Pact was signed between the Gandhi and Ambedkar to ensure reserved seats for the depressed classes in provisional legislature instead of separate electorates. Next, 85 number questions. The Simon Commission 1927 faced opposition because it had no Indian members. Tate gutekhini British member asile. Next, the Simon Commission was opposed by the Indians because it consisted only British members and excluded any Indian representative. 86. Which Indian revolutionary was executed Kakori conspiracy? The robbery case 1925 হৈছিলে। It was Ram Prasad Bismil. Ram Prasad Bismil was a key member of the Hindustan's Republican Associations and was executed for his role in the Kakori train robbery. Who was the first Indian Governor General of India? তেওঁ আছিলে Sri Raja Gopalachari. Sri Raja Gopalachari became the first and last Indian Governor General of India after the Lord Mountbatten stepped down in 1948. Which act officially ended the rule of the East India Company in India? Option C, Government of India Act 1958. তাৰ পাছতে 1858 পৰা Crown Rule start হয় ইণ্ডিয়াত। The Government of India Act 1858 transferred power from the East India Company to the British Crown. Crown Rule following the revolt 1857. That is Sepoy Mutiny. Who among the following was the founder of the Gadar Party? Gadar Party founder was Sohan Singh Bhakna. Sohan Singh Bhakna hoye Gadar Party founder. The Gadar Party was founded in 1913 by Sohan Singh Bhakna in USA to overthrow British rule through an armed revolutions. The Indigo Revolt. The Indigo Revolt 1859 to 60 was led by Digambar Biswas and Vishnu Vishwase to lead korisile. The Indigo Revolt was a peasant movement hasile jitu niki Bengalut hoisile against forced indigo cultivations impressed by British planters. Next, who introduced the permanent settlement of Bengal? 1793. Here hoise Lord Cornwallis. ঠিক আছে। The permanent settlements of Bengal introduced by Lord Cornwallis fixed land revenue permanently, benefiting landlords but burdening peasants. The Indian states were integrated into Indian Union by Sardar Vallabhbhai Patel. As the first Home Minister, Pratham Home Minister of India asile, Sardar Patel played a key role in the merging princely states into the Indian Union through diplomacy and force. The revolt of 1857 started from which place? Mirator পৰা start কৰা হৈছিলে। ঝান্সিৰ পৰা ৰাণী লক্ষ্মীবাই আছিলে। দিল্লীৰ পৰা কোন আছিলে? বাহাদুৰ শাহ। কমেন্ট কৰিব তামিলনাডুৰ পৰা কোন আছে? আলোচনা কৰিছো। The revolt of 1857 began in Meerut when Indian soldiers sepoys rebelled against the British over the use of the gas cartridges.
তো এইবিলাক জানেই 1994 who wrote the book Poverty and Unbritish Rule of India দাদাভাই নৌৰোজী এখন বুক হয় Poverty and Unbritish Rule of India. In his book, Noroji explains the economic exploitations of India by the British introducing the drain of wealth কথা তাতে ইনক্লুড কৰা হৈছে drain of wealth যেটো থিওৰি The Moplah Rebellion 1921 took place in which regions of India? তো হেতু হৈছে Kerala. The Moplah Rebellion was an uprising of Muslim tenants in Malabar, Kerala against British authorities and Hindu landlords influenced by the Khilafat movement. 96. Which commission was appointed by the British government to investigate the Jallianwala Bagh massacre? তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে Hunter Commissions appoint কৰিছিলে. The Hunter Commissions was appointed in the year of the 1919 to investigate the Jallianwala Bagh massacre, but it largely justified General Dyer's actions, leading to the widespread criticisms. 97. Who founded the Servants of India Society 1905? Gopal Krishna Gokhale Servants of Indian Society found কৰিছিলে আৰু এটা আছে Servants of People Society এটো কোনে ফাউণ্ড কৰিছিলে কমেন্ট কৰিব Gopal Krishna Gokhale founded the Servants of Indian Society to promote education, social reforms and self-rule through non-violent means. Next 98. Which movement is also known as the August Kranti? To etu koi asu Quit India movement to August Kranti buli kobo pari. The Quit India movement launched on August 8, 1942 is also called August Kranti as it marked a mass uprising against British rule. 99 number questions. Who was the Viceroy of India during the revolt of 1857? 1857 revolt সময়ত আছিল Lord Canning. Lord Canning was the viceroy during the revolt of 1857. After the suppression of the revolt, the British Crown took direct control of India. The Treaty of Lahore 1846 was signed between the British and which Indian ruler? Option 4 আছে তাৰ correct answer to হ'ব Dalip Singh. The Treaty of Lahore was signed 1846 after the First Anglo-Sikh War, leading the British control over Punjab and the transfer of the Kashmir to Dalip Singh asle huddhoto. To here asle video.